Ырӑ кун пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Алина Сусметова. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ ӳсет. Хальлӗхе 462 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Ку талӑкра ҫеҫ тата 42 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Тата 1522 ҫыннӑн сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Сывалнисен йышӗ пысӑкланни те савӑнтарать. Вӗсен хисепӗ 40 урлӑ каҫрӗ. Шел, ҫак мур сакӑр ҫын пурнӑҫне илсе кайрӗ. Вӗсем пурте 60 ҫул урлӑ каҫнӑскерсем. Ку чиртен иммунитет ҫук. Ҫавӑнпа пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Тухтӑрсем хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курма, сыхлӑх йӗркине пӑхӑнма сӗнеҫҫӗ. Малалла ытти хыпар патне куҫар. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ҫутҫанталӑк газӗпе ҫыхӑннӑ виҫӗ инкек пулнӑ. Унта 11 ҫын сусӑрланнӑ, виҫҫӗшӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑх ҫеҫ кӑтарттӑр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Шӑпах кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртекен ларура калаҫрӗҫ. Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫӗнӗ ҫуртсем, микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ, промышленность предприятийӗсем аталанаҫҫӗ. Вӗсене пурне те кӑвак топливо кирлӗ. Анчах та ырлӑхпа пӗрлех ҫутҫанталӑк газӗ инкек илсе ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра профилактика тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Газ колонкине тасатни, сывлӑш туртнине тӗрӗслени служба тивӗҫӗсенчен пӗри ҫеҫ. Унсӑр пуҫне газ сӑрхӑнса тӑма та пултарать-ҫке. Кӑна вара куҫпа курма ҫук, ятарлӑ приборпа ҫеҫ палӑртма пулать. Газ плитипе котела хӑйсем тӗллӗн ҫыхӑнтаракансем те пур. Газ хатӗрӗсене вара ҫулталӑкне сахалтан та пӗр хутчен пӑхса тӑмалла. Кун пек чухне укҫа перекетлесси ҫинчен шутламалла мар. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, газ хатӗрӗсен юсавлӑхне тӗрӗслеме хӑшӗ-пӗри патне лекме йывӑр. Кунашкаллисем республикӑра 100 пине яхӑн абонент. Ҫавӑн пекех газ пӑрӑхӗсем самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Пин ҫухрӑма яхӑн пӑрӑха улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. «Газпром» Межрегионгаз Шупашкар тӗп директорӗ Киаметдин Мифтахутдинов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакна тӗп юсав ӗҫӗсен программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫласан аван пулать. Анчах хальлӗхе тӗп хулари икӗ нумай хутлӑ ҫурта ҫеҫ тӗп юсав программине кӗртнӗ. Ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Амӑш капиталӗ ҫинчен калакан патшалӑх программи ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енре 93 пин ҫемье сертификатлӑ пулнӑ. Вӗсенчен ҫурри ҫак укҫапа усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Ака уйӑхӗнчен ку енпе ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗчӗҫ. Халӗ пӗчӗк ачаллӑ ҫемьесен амӑш капиталӗн сертификатне илес тесен пенси фончӗн уйрӑмне ҫул такӑрлатмалла мар. Малалла ӑна заявлени ҫырмасӑрах илме пулать. Ҫак электронлӑ енпе йышӑннӑ йышӑнӑва уйрӑм ҫыннӑн, уйрӑм гражданинӑн пенси фончӗнчи кабинетне тӑрататпӑр. Ҫавӑнпа ҫак амӑш капиталне тивӗҫнӗ ҫынсен патшалӑх порталӗнче Единый портал госуслуг ҫирӗплетни кирлӗ. Ку енӗпе вӗсем ҫак пенси фончӗн уведомленисене илес тесе хӑйсен шухӑшне пӗлтерни вырӑнлӑ. Хӑйсем заявлени ҫырмасӑр проактивлӑ форматпа эпир 457 сертификат пама йышӑну турӑмӑр, вӗсене уйрӑм кабинета вырнаҫтартӑмӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑваш чӗлхине упрас тата аталантарас енӗпе республика программине тӑвас шухӑшлине палӑртрӗ. Ҫакӑн пирки вӑл тӑван чӗлхе, наци культурине упраса хӑвармалли хатӗр онлайн мелӗпе ирттернӗ конференцире каларӗ. Раҫҫей Конституцийӗпе килӗшӳллӗн республикӑсем хӑйсен патшалӑх чӗлхисене йышӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсене патшалӑх тытӑмӗнче вырӑс чӗлхипе пӗрлех усӑ кураҫҫӗ. Чӗлхе сыхланса юлӗ-и, унпа туллин усӑ курӗҫ-и, эппин, ку йӑлтах ҫак халӑх тивӗҫӗ тата кӑмӑлӗ. Олег Николаев 2018 ҫулта тӑван чӗлхесене вӗрентесси ҫинчен калакан ҫӗршыв саккунне йышӑнас ӗҫе хутшӑннине аса илчӗ. Тӑван чӗлхесене вӗренесси федераци вӗренӳ стандарчӗн тӗп пайӗнче упранса юлнӑ. Наци чӗлхисене аталантармалли ятарлӑ президент фондне йӗркеленӗ. Ҫак фондӑн попечительство канашне пирӗн ентеш Николай Федоров ертсе пырать. Чӑваш Енре фонд майӗсемпе тӑван чӗлхене ҫӗнӗ меслетсемпе вӗрентме, хальхи техника хатӗрӗсемпе усӑ курса чӗлхене тӗпчеме майсем пуррине палӑртрӗ Олег Николаев. Ку енӗпе вара паян та Иван Яковлев кашни чӑвашшӑн тӗслӗх вырӑнӗнче. Паян Иван Яковлевич Яковлевӑн ҫуралнӑ кунӗ. Паллах, ҫак ҫын чӑваш чӗлхи валли, чӑваш халӑхӗ валли питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Ҫав ӗҫ, паллах, паянхи кун, тен, каламалла, хаклама, вот хаклама та май ҫук ҫак, ҫак ӗҫе. Ларӑва чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлевӑн ентешӗсем, Тутар Республикинчи Теччӗ районӗнчи Кӑна Кушки ялӗнчи тата Константин Иванов ҫуралнӑ Пушкӑртри Пелепей районӗнчи Слакпуҫ ялӗнчи ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Ларура тӗрлӗ регионта чӗлхене аталантарас енӗпе мӗн тунине каласа пачӗҫ. Паянхи технологисемпе усӑ курса чӑваш чӗлхин урокӗсене витӗмлӗрех тата интереслӗрех тума май пуррине кӑтартрӗҫ. Олег Николаев ларӑва пӗтӗмлетсе ҫак ӑнӑҫлӑ проектсене тата тӗслӗхсене Чӑваш аталанӑвӗн патшалӑх программине кӗртмеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Хальлӗхе ҫӗнӗ хыпарсем ҫаксем пулчӗҫ. Эфирта тӗл пуличчен килтех пулӑр, чипер тӑрӑр.